Good morning, good morning, good morning! Welcome sa atong programa, ang Kape Kag Balita! Kami ang at duo, ang mga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francis Colider Jr. Tag si Police Lieutenant Maria P. UMITEN. Ari kita sa ikalimang adlaw sa simana, Biyernes, Abril 23, 2021. Ako naman ang magaliwat, malapit na ang sweldo. Yes, malapit ang sweldo. Kaya mga excited sa sweldo nato. Ano ba naman sa mga ura na nisulbulsa nila mo? Okay. Amon ipagadalon sa inyo ang sa subong aga ang mga programa kag-accomplishment sa sulod sa apat ka adlaw sa ato niya birada simana nga ging deliver sa aton sa aton nga Ilonggo Cops. Of course, before naton talakayon ang mga nagainit-init na balita upod sa pag-igok sa mainit nga kape, ari anay ang papagod vibes para sa subong nga aga. Ang aton quote for the day. And the quote for the day is, don't stop until you are proud. Abot silingon, don't get frustrated easily. Keep going because you will survive. You will finish strong. Don't stop until you are proud. Yan. Siguro na mag-o naman kamo no, nagbalik naman kami diri sa amon nga Studio 2. Amon ang pahigop namon sa mga internet, no? Sorry again, no? But rest assured niya sa ato mga sumulunod diri sa Ilonggo Cops, we will never stop para lang madala sa inyo ang mga balita, ang impormasyon sa nagkatabo diri sa probinsya sa Iloilo, ang mga accomplishments sa inyong mga Ilonggo Cops. Despite sa amon yung mga challenges diri, ang internet connection and all that, we will find a way. We will never stop until you are proud of us. Yeah. Grabe no? Grabe ha mo na agyan sa subong aga. Take 3 na kami kung ito. Actually, kung mahina lang atin, Ma'am Pingping, at determinasyon sa Sinig Kape Kag Balita, doon mas stress kita aga pa. Ay, abi mo, doon ako sinya man ako, Sir Francis, kasi may kagina pag-aulat sa atin si Tatay Joe, tutanis ang uton. Yes, of course. Get well soon sa atin dira na chairperson sa atin yung fans club dira sa Liganes. Kay Mama Susan, get well soon, ha? Subong, I think, i-schedule siya for, ano, sa hospital for check-up na. Yes, sa tanan niyo, wala namon gala nalawagan kahapon. Kami, sa liwat, nagpasalamat, nag-shoutout kami sa inyo tanan. Salamat sa inyong mapadayon yung suporta dari sa ato ng programa, ang Kape Kag Balita. Kaya nagpasalamat yung kita dari sa 3-in-1 ng opisina. Ang opisina sa legal, sa ICT, at sa PIO. Yeah. Sa pagkakumuda sa ato dari, no? Pasensya lang kay Ma'am Karen Sano, nga medyo masabad ang Kape Kag Balita dari sa buong. But again, this is for the service of the Ilonggos nga nagahulat kit sa mga updates sa nagkatabo dari sa probinsya sa Iloilo, especially ni may kahilabtanan sa peace and order and security, Ma'am Pingpay. Yes. Madamo kita sa mga balita dari, no? Isa ka successful nga bypass operation sa natabo kahapon. May ara kita na disisize sa mga wanted persons ka nalakpan sa different nga mga police operations, at may ara pagkit kita nga anong mga loose firearms na gisurrender sa ato mga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo. And so, umpisa na natin siguro pang ping-ping ang pagdala, no? Ginapan niya yung lahat nila sa mga mainit na balita nga ito pagdaloon sa ato mga sumulunod dali. Ayan. So, okay na, ulit ang connection, ha? Okay. So, aton pag... Unahan, siguro ay yung successful nga anti-illegal drugs operations sa Batad Municipal Police Station kahapon, no? Nalakpan dire si Jopet Ibali, 23 anyos, mataon pa ni. Kag si Chris Rico Bayot, 21 anyos, nga mga residente sa Barangay Banban, Batad, Iloilo, kag sa poblasyon Batad, Iloilo, ngayon ni sila naghatag, no? Sa isa ka suspected shabu, or siya siya sa suspected shabu sa ating police pusher buyer, gani ini sila na natiklo sa aton kapulisan. Congratulations dira sa aton nga station chief, no? Sa aton nga chief of police. Police Lieutenant Maria Rosella Buenvenida. Just imagine, babae na kapag-away patok illegal na droga. Congratulations sa inyong pagkatakaw sa sining duha ka drug pushers nga attempt naman nga magpalaptas ang makalalit na droga dira sa Banwasang Batan. Yes. Siyempre, pagkasundali na sa Dumangas NPS sa pagkadakop sa top 3 most wanted. Wow! Congratulations, sir, kay Police Major Crescentio Avila Jr. Joint operation ini sa sir
sa second IPMFC, siyempre yung pangunahan nila ni Police Lieutenant Colonel, isang man ka idol, sir, si Sir Mario Bakiran, o, diba? Magagid, siyempre, lead magid, pagid, sa ni Police Major Joven Arevalo, dito man sa Dumangas. Ining pagkadakot, sa rape by sexual assault, mga yulang may ari, ining bill recommended nga 120,000. Sa pagkadakot, diri kay Rudy Palmares, a.k.a. Rudy Lynn Sandoval E. Donasco. Bossy, pintay ko nyo. Ano sa inyo? So, ganun siguro yung pagpanago sila, mga victim. Yes, okay. So, congratulations, Liwat, sa Dumangas NPS kag sa tanda nga personal. Good job. Ina-congratulate mo naton ang Limerick Municipal Police Station sa very successful na implementation sa search warrant kahapon. And I resulta man sa pagka-recover sa sinaysa ka-homemade nga 12-gauge shotgun, no? Again, in a part sa ato na implementation sa Oplantikan or Tokang Contra Armas Luta. Congratulations sa Limerick MPS sa pagpanguna ni Police Captain Edwin Villarmino. And of course, sa the rest of the PNP personnel sa Limerick Municipal Police Station. Congratulations, Kim. Yes. So, sa bahay naman sa Santa Barbara, ato naman i-congratulate si Police Major Raymond Celoso. Siyempre, ang iyan ang deputy, ang classmate ko, si Police Lieutenant Aileen Lacrete sa pagkadakop diri sa persona nga si Rino Apostol Imaso, 38 anos ang edad niya, taga Barangay Balimbagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. Homicide naman niya iya kaso, may ari ni siya nga bail recommended na 40,000. Congratulations dira sa Santa Barbara, Iloilo. Congratulations. Kaya sa ating atigbawan, PNP, congratulations sa sinipag ka si Odyo naman, sa isa ka truck, no? Nga nagandala naman sa quarry materials na wala sa nagkaigo nga permit. Congratulations dira kay Police Major, I think Police Major or Police Captain, gani, Edwin Villarmino. No. Sa tigbawan, Roy Castro, Lior. Police Captain Roy Castro. Sorry, gusto na ipatong yung mga alam. Of course, congratulations sa sinipagkatakop kay Norberto Arciga, nga may dala siya sa isa siya ka-driver sa isa ka-truck, nga nagkarga sa mga quarry operators, wow, na wala naman sa kakaigo nga permit. Ini siya violation sa Provincial Ordinance 2017-0-145. No? Yes. Again, reminder sa ating mga quarry operators, dapat kumpito ang inyong mga papilis antes yung padalaga ng salakyan. Kay inyo, kaluluoy ni si Norberto Arciga, na siya man isa ka nabutang sa tuwatunga because siya ang driver sa sining truck. No? Yes. Okay, so sa bahay naman sa Dingley MPS, may ara naman sila nadakpan ng wanted person sa persona nga si Randy Humpay Itagong, 46 anos ang edad, kag sa barangay Likuan, Dingle, Iloilo. Well, congratulations kay Police Major Jonah Morana Galicia. Sir, congratulations kay siyempre sa iya dilang nga deputy nga si Police Lieutenant Cedric Cruz. Alright, sa sala ni siya nga pariside. Kahapon gali mang pingping, hindi lang isa ka illegal na quarry ang nadakpan sa ating natigbawan Pente. Kundi dua, tungkol din nadakpan man si Giovanni, plus 73 anyos, kasado kag driver man, sa isa ka Isuzu Giga truck, nga again, nagka-carry sa mga quarry materials, nga wala naman sa nagka-ego na permit, no? Kaya we are thankful ng pingping because ining pag-implementar sa Provincial Ordinance 2017-145 iniman in collaboration with PENRO personnel sa Iloilo province. Yes! Kaya syempre, pagkasundan inak sang Sara, sir. Sara MPS, may duwa kanadakpan nga wanted person. Ang mo ini si Jose Pipito Delco Jr. alias Francisco. Mo ko pangalan. Francisco. Si Francisco, gali sa iyang middle name. Si alias Boye, 52 anos ang edad, nga taga Purok Rosas, Barangay Dahay, Soralia, South Cotabato. Wow, taga Cotabato pa ini. Mahal. Kag si Jesus Pipito Delco, sino mag-ululutod ini sila? Nans. Duwa ini sila ang nadakpan sa sala nga PD 532 kon Anti-Piracy and Anti-Highway Robbery Law of 1974. O, di bala? Amo na ganing ginahambal namon, managu man kamo sa ibang nga lugar, madakpan man kamo gyapon. So for sure ni Sir Behan may nag-take ini nga kumuluyo naton nga dira siguro may bag-o nga persona dira sa lugar nila. Ano pa nadakpan ini sang
taga Sara in PS. Mo congratulations kid sir. Ining aton mga wanted person masipot gid ni sa aton kapulisan kung ini sa pagbuylogan sa aton mga pumuluyo sa pag-provide sa information regarding sa mga whereabouts sa sining aton mga kauturan nga subject sa warrant of arrests, no? Kagagra congratulate pa natin ang aton nga legalist pen piece pagpangunaman ni Police Major Roy Tayona kag ni Police Lieutenant Ryan Ornays, no? Sa duwa ka surrendered firearms ang mga pumuloy dira sa banwa sa Liganes. Kag mamping-ping this only shows nga very active gid ang aton nga kapulisan dira sa Liganes sa pagkampanya sa atong mga kulturan na i-surrender na ang ilang mga armas lutang nga wala sa nagkakaigo nga permit or licenses. Yes, speaking of Police Lieutenant Orleans, siya nagtatanaw sa akong subong. Good morning, classmate. Tagmayong aga man dira sa mga personnel sa Liganes MPS. Of course, ang ako ginalook forward ng pipik sa Liganes nga ma-improve pagit ang inyong advance command post dira sa Tumasang Plaza. Kabay pa nga ating mga local officials dira sa Liganes would also say nga ini nga ato ni advance command post dira ma-improve naton para medyo ano man siya, hindi pa siya mag-serve as sore eye sa mga pumuluyo dira. Kabara ito man siguro sa container van na mag-serve na out po sa ating kapulisan because very important na atong presensya dira makitaan sa ating mga pumuluyo, no? Lagi niya mga pipiabi the moment na may pulis, no, sa dalan, no, ma-feel din mo secure or safe ikaw sa iyong mga panglakatan dira. So ato sa ating mga kapulisan dira, of course, inid ako po challenge kay Sir Ryan Orleans Rydon na ako dira nga siya gid mag-convince sa mga local officials to support ining pag-improve dira sa ating atlas command post. Kaya abi mong pingping, kung sa pag-abi ko dapatan, abi ko may war zone sa Liganes. No? I think improve datan ina kagal kapati ako manggrano ng Liganes para na subong vlog ko ng mga investors dira. So we can really improve that particular area sa plaza sa Liganes para hindi man siya do-ay sir bila. Yes. So syempre, sir ato man pag-shoutout dira si Vanesta Hiral, ano? General Lau. Good morning sirs and ma'am from Saudi Arabia, Riyadh. Wow! Nakaka-touch naman. Nagalabot siguro kung mabatian mo ang Kape Kag Balita, doon pangatsyag mo, ara ka man rin sa aton sa Iloilo na. Yes, sa aton mga kauturan, yung nag-sulgi permit, yung nag-subaybay sa aton yung Kape Kag Balita, si Papa, hirun mo yung lapian dira sa New York, no? Stay safe with always, kag again, we miss you all. Yes, kag syempre, kay Nova Sumagay sa Ibutante. Ma'am, good morning, sir, and ma'am, watching from Saudi Mangyapon. Wow, duwa yes. Na sila, sir. Siguro may gahay na sila or lalapitanan. Si Ma'am Nova very was my, very supportive siya. Sandi pa siya nag-over sa isa ka. Kakampanin ka rin sa Iloilo. Ay, ma'am. Siyempre, ma'am. Sige pa, mati ka lang na permit, ma'am, para mamatsagan mo nga ari ka lang din sa ato sa Pilipinas. Pag siyempre, ang aton nga top fan at si Maria Cristina Tilaen, ang aton na regular nga viewer dela. Ma'am, of course, ay, Ma'am Rose Blaserman, permit mo na tanaw sa ato, no? Yes. So, padayon sa amon yung mga balita, dali sa kabatuan ng PS naman, congratulations, git, tungkol sa sining isa ka kumuloy naman dira ka nag-turn over sa iya na expired ng firearm, no? Thank you so much guys sa pag-responde or sa pag-pamati sa panawagan nga isurrender na ang mga loose firearms ini mga armas lutang nga wala na sa nagkakaigo nga lisensya or expired na ama lisensya. Alright. But syempre, sa bahay naman sa Haniway, duwa naman ka wanted person na nadakpan. Grabe, kaya mag-operate permissive police major Eliezer Climacosa, pagang iyang deputy na si Police Lieutenant General Enrique Robles. Congratulations sa pagkadakop diri kay Jomari Armada Imamon, 27 anyos ang edad niya, taga Barangay Guadalupe, Haniway, Iloilo, sa sala nga rape. In addition sa mga ginsurrender nga loose firearms kahapon, may ara man isa nga loose firearms nga ginsurrender sa Duenas BNP, may ara man sa Pototan kag sa New Lucena. Kag again sa ato mga pumuluyo nga nagsurrender sa mga loose firearms, kita pasalamatan gid namon kamo kay ini nagapatimaan nga you are supporting the advocacy sa aton nga kapulisan. Kag after all, ining mga advokasya, ining kampanya sa ating PNP, will redound man sa benefit kan sa safety sa ating mga pumuluyo kung sa din man kita nagpangamuli. Yes, okay. So, sa PABNPS naman, kadamo pagit sir, sa PABNPS, may wanted person man sila nga nadakpan?
sa sala nga Article 151 of RPC. Wala ni siya bail recommended, sir. Uh-huh. Mm-hmm. Ini kay Charito Diaz Siaw. Diausyo. Diausyo mo doon o inchipan. I dumagpi, 34 anyos ang edad. Uh-huh. Nga taga-barangay Deca Homes. Mm-hmm. Barangay Balabag, taga-Deca Homes siya. Barangay Balabag, Santa Barbara, Iloilo. And of course, sa atong nga barotak nuevo, MPS, atong idol dira nga chief of police, si Police Cap Major Ruben Hubero, no? Sa pagkadakop naman sa sini isa ka suspitsado or wanted person nga nagkapakatubang sa kaso nga frustrated homicide. Congratulations din, ma'am. Gabi niya. Push it for me, ma'am. Push actually, sir, sa nakita ko nga, ano ka ginasummary for 4 days nga birada si Mana, si barotak nuevo ang nagatak, pulo na. 10 na ka-wanted person ang natakpan sa Barutak Nuevo. And if my memory serves me right, last month, nabirada si Manan, number 1 ang Barutak Nuevo. When it comes to the number of arrests sa wanted person, mayara sila, I think, kapulo, kang nandigit niya birada si Manan. And I think, ang target ni Mang Ruila, supong, kagsa ng ating Barutak Nuevo PNP dira, nga i-break nila ilang record. Two, no? Lima gidyang ila na dakpan sa subong. Ang kaapon lang. Lima gidyang ba, ma'am? Congratulations. Get for sure nalipay sini ang mga nabiktima sa sini ng mga tao. Kung ako ang mayor, ma'am Pingping, sa sina nga banwa, hindi ko yan magduwa-duwa sa paghatag suporta sa ato ng mga pulisan. Kung akong pagitagaan, commendation. Pinapanawagan namun dahil sa mayor sa Barotac Nuevo, panhintik ko na. Actually, sa nga na, ang atong premium na punto dira is that our police will really perform well kung nakita man nila nga supportive man ang mga stakeholders, especially atong mga local government officials sa kampanya sa kapulisan. Managani nga, kung gusto nato na atong kapulisan makitaan nga nagapatrol sa tanan niyang bahing sa atong banwa, buligan man nato sila sa panggasolina. Yeah. Kaya ang gasolina nga gina-provide sa PNP organization is not that enough to really have the massive nga ginatawag na patrolling sa pindog na banwa sa ato nga area. Yes. So, do not pa smile man ako, sir. May nag-message sa ato. Ikaw ba sa? Anong message? Ano ba niya? Good morning. Ikaw ba sa? Good morning. Crush ko si Police Lieutenant Ma'am. Tuging kilig mo ng Kape Kag Balita. Oo. Kung amo ni padayla ton ang damo nga crush kay Ma'am Pingping do buwas do ma change na do na kami ni Darren magayo na but again wait ang ilabas ko ba crush mo si Ma'am Pingping. Ma'am Pingping is beautiful, charming, yan, and of course abilidad niya kasi sa pulis, ha? So sa tanang nga crush kay Ma'am Pingping, padayon lang sa pagtulog sa Kape Kag Balita kada alas 9 at tutulas din sa aga. Don't forget to share kay patagatagaan kung man ikaw sa heart. No. And thank you so much, Kate, no, sa ato nga Police Brigadier General Harris Pama sa PCRG nga palayo sa pagsuporta sa sining ato nga programa, Kape Kag Balita. And of course, our Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, thank you so much, sir, sa continued mga support para mapadayon ini ang ato nga programa, Kape Kag Balita. Yes. To recap, but, sa ato nung galing, hindi ko magalitan, ang ato nga, very active nga DPDO. Yes. Ang ato very active nga DPDO, Police Lieutenant Colonel Lindero Lubrido, bakas ba sa pagmonitor kapag push ang ating mga chief of police para mag-deliver din sa mga output sa various campaigns naton, especially sa buong Guyada Simana. Yes. And of course, sa ating DPDA, nga dahil nilang mag-retire, dahil nilang mag-retire si Police Lieutenant Colonel Ruby Gumban. Manipayan kita nga mag-antiro na sa servisyo si Ma'am Gumban because not all police officers naka-reach yung itawag na retirement. No? Kabay pa sana, and we're hoping as despite sa retirement, padayon ang panghimanwa sa ato tinalangan ng DPDA, Ruby Gumban. No? Sa 30 na yata? 30 na. Oh, may surpresa ang Iloilo Police Provincial Office. Kaya may Ruby Gumban, may ara kita ng Despedida Party. Zoom! Online! No? May ara. So talaga mga kapulisan sa gulong ng probinsya sa Iloilo, may pagkabaton ka mga meeting ID para sa Despedida ng Gumban. Online! Just imagine first time na matabo. Grabe ka historic sa iling nga Despedida Party nga pag-himuon para kay Ma'am Gumban. No? Yeah. So ako mandara nga i-shout out si Ate Elsa Hicole. Taga dito na siya sa among sanguna sa Kapis. Yeah. Pero sa Subong, dala na siya sa Dingli Nagaistan. Ate, good morning!
At syempre, ang San Miguel MPS, good morning, sir. God bless and keep safe. Good morning man sa inyo, Diratanan. Yes. At tara na ito yung mga police stations na nagatutok kids sa ating programa, no? May ara ka mong pag-abot sa mga recommendations. I-share nyo, ina. Ina, dapat padayon na naton ang ato niya kampanya ini Kape Kag Balita because this is the way nga ma-reach man ato natin mga pumuluyo kag mapahibalo sa ila kung ano ba ng ato mga ginakubraman agod nga mapadayon ang kalinungan kagalawayan sa dito ka probinsya. Handom sa kapulisan, handom sa mga Ilonggo cops nga malabot din ang ginatawag nga peaceful and orderly province of Iloilo where we can work, we can do business, and where we can live with our families. Yes. So sa atong dira nga deputy sa Muton, nag-apas pa siya. Mabali ang mga idol ko, si Police Lieutenant Vidal. Yeah, wow. Body ko na, mentor ko na at the same time. Kaya siyempre, mabali siya to uno. Good morning, ma'am and sir, from San Rafael and personnel. O ara, dito subong ang aton nga PPDA, kag ang iba nga personnel sa WCPD, kay mapagahawaton dito, sir, nga maka organization. Ah, ginorganize ang ating mga advisory council. Sa ato na rin ito matanaw, may ara ng mga advisory council na ginorganize sa kada station. Ini siyang advisory council are composed of sector representatives, no? Agad na buligan ng mga kapulisan sa pagdihon sa mga programa na mag-respond sa mga issues and concerns sa ilang respective municipalities. Kaya pati kita mang ping-ping, nga kung gusto nato nga magiging responsive ang ato ng mga activities sa kada banwa, dapat hibaloon nato ang sentimento sa sining mga pumuluyo and they can be represented by the sector head. So may ara kita nga negosyante, may ara sa akadin, religious, kabataan, senior citizen, mga LGBTQer, ano na. Nagtatala na lang ang sector, pwede nila ka-represent ang mga presidente sa quota because nga may ara kita ng mga kampanya on against sa traffic laws na itong implementation, no? Para malikawan ang nagsaka nga statistics sa atong vehicular accidents sa probinsya sa Iloilo. Yes. Siyempre, amo na sila ang mga persona na mag as frontliner ninyo kung may mga proyekto ka mga gusto nga ipa implementar sa aton nga LGU, sa aton kapulisan, amo na sila ang magalaban para sa inyo. Pag para ma-sustain, pero sa talang ko nag-FGD kita, na-suggest aton dito ang sustainability sila yung aton babayibam. And very basic malang ang doktrina or ang prinsipyo nga gina-organize natin ng ating advisory council. Because we always believe that peace and order is a shared responsibility. Yes. Hindi natin pwede ibaso sa ating kapulisan ang mga nagkakatabok ng krimen sa ating area. Because each of us, being a member of the community, may share nga dapat ipag-play dira. Yes, sir. Speaking of shared responsibility, sir, ako kagabi, amo to nga balugani, hindi ako masyado makatulog. Ini about bala sir sa community pantry kay tumuda na tamaan kita sang kape. So damo ko na panong duman about sa community pantry bala sa na share mo na sa aton sa nagliga sa pagkakita mo dito sa Santa Barbara. Programa na ini naton sang wala pa nang abot ang pandemya kag during sang pandemya ini ginatawag naton nga Dayanihan Kiosk. So kami nagapasalamat kag nagapanawagan da sa tanan nga pumuluyo kay ini siya, I believe nag-start ini siya kay may group of inabala mga alta sa syudad or may kuno kwarta may sobra nga sila ya ang mismo ang nag-organize nga para ini matagaan masira ng aton nga mga pumuluyo nga perte kay kapigado. Pero ina, hindi ina sa atong gobyerno, ha? Hindi po silingon nagkaroon sa community pantry, hindi po silingon, wala na ginaubra ang atong gobyerno ang atong kapulisan. Kay kami, mandato namon is to maintain some peace and order pero ginaubra na namon beyond our duty kay kami mapagkawang gawa. Actually, wala na sa ginabidyo sa iban pero nagabulig na sila. Ang community pantry is a basic expression sa ginatawag nga bayanihan spirit sa mga Pilipinos. No? Duna sa ating buko ang magbinuligay sa tiyo sa emerhensya. Gani hindi natin butangan sa iba na color ina. Yes, no? Let's, kay hindi matungod nga mga balang iban ati nga to, ano na,
may problema sa gobyerno, hindi kaya sa gobyerno pulika. Hindi ah. Biskan ara ang gobyerno padayon sa pagservisyo sa aton, may kapabilidad ang gobyerno, wala ika stop in ang kapabilidad sa gobyerno, nga kita, as individual, would share whatever nga may ara kita. Dila ganit kita kilala ng mga Pilipino, kahit tungod sa nang pinibigay, di ba? Basic, panigon na lang git, kung ako may kiluto nga sudhan, ako niya batasan, gadya, kung may sulusubra ko, ihatag ko na sa akong kalapit balay. Oh, si mga kaya, pilipin, kada luto niya kung aga, gantala sa kaya, mga niluto. No, kada, ang mga kadami sa Pilipino, kahit despite kung isa agad yung mga ginakulang man kita, we are still ano generous enough to share whatever we have sa ating table. Kita mong biskan tabag ka mga atang sudaan, di ba? Kapag ang dagi ta, sa nga, kaunta! Kaunta! Kung sa magaling sa ano, kaunta anay! Kaunta anay, ang kaanay ginakaon. Anyway, let's support in yung efforts sa pinanato ka mga kauturan through this community pantry or through sa Iloilo province na tawag natin ng bayanihan kiosk, no? Kaya ini siya nagpakita lamang sa aton kausa nga pagigpatuan in yung pandemya together. Yes. So yung muto nato, together we fight as one, together we heal as one. Pero yung sa PCR ng programa, sa mong sir, ang barangayanihan. Siyempre, nag-ano kami, nagpangayo kami sa suporta sa inyo kay hindi ganit sa ginabalik na namon hindi namon inakmakaya nga kapulisan kami nga gobyerno kung hindi kita mag binuligay. Ang barangayanihan ibla nga concept subong ang barangayanihan nga ni. No biblical siya di ba? Oo. Atong nag-feed si Jesus Christ ang 5,000 ka mga yung tao. It was because everybody shares. Yes. When everybody shares, it always be more than what we need. Yes. Na ang matipon nila. So sa atin, continue the spirit of bayanihan, yes, or barangayanihan, and always believe on our government. Our government under our the presidency of Rodrigo Roa Duterte na kahimo isa tanan nga pamaagi para nga together we will be able to survive this pandemic. Kaya hindi lamang nag-aapekto din sa Pilipinas kundi sa bilog na parte sa kalibutan. No? And we are happy nga as of this time, ang Pilipinas siya surviving ng Japon kaga nakita natin ang kalipayan sa mga nauusang tagsa-tagsa. Di ba? Let us be happy. Let us not focus on what we don't have. Let's focus on what we have. That will be the secret of happiness. Yes. So, pag kapati ka masin, kung gabuli ka bala, 1,000-fold sa gabalik sa imo. Yes. No? Kahit sa ato ng mga kumuluyo, amoy nato ang mga balita at mga information man nga pwede naman ma-share sa inyo sa subong aga sa atong programa Kape Kag Balita, no? Kaga salamat kayo sa inyo nga padayon pagsuporta sa aton sa liwat kami ang inyong mga hot duo sa IPPO ang Kape Kag Balita sa liwat po ni Senior Master Sergeant Francis Colidor Jr. at si Police Lieutenant Maria P. Umiten. Bye-bye. Again, make this day another opportunity to make us better than yesterday.